I've been a throw up the sex in a. Wetin be that? Yo, what's up, beautiful? Hi. How much will it cost me to have you for today? 500,000 naira. Ah, na government work. Let me give you 50K now. How dare you? You dey craze? Ashawo na your mate? Come on, come on, come on. Will you leave here? Leave here. Alice. Sergeant! Arrest this ashawo! And I like this girl o. Leave my mommy alone! Leave my mommy alone! Leave my mommy alone! Leave my mommy alone! Officer, I told my love, come, my babies, come, come to me. Officer, I told you now. I tell you say I no be ashawo, eh? Ashawo dey get children? Tell me, ashawo dey get children? What kind of one we see dey go? Stranger. Na why we dey call am goat. Na why e dey always turn up. E go turn up. E go turn up.